Fyw Charlie, a fy swydd i yw uwchswyddog ieuenctid o fewn cyngor Caerdydd a'r gwasanaeth ieuenctid. Ar hyn o bryd, un o'r prif bethau fi'n wneud yw darparu gwaith ieuenctid trwy'r gyfrwng Cymraeg. Mae hwn yn edrych yn wahanol ac ni'n wneud hwn mewn gwahanol ffyrdd. Er enghraifft, mae gyda ni gweithiwr ieuenctid sy'n gweithio un wrth un gyda pobl ifanc a ni'n darparu prosiectau gwahanol. O fewn fy swyddi, mae gen i cyfrifoldeb dros gwneud yn siŵr bod prosiectau ar gael i pobl ifanc, bod darpariaeth Cymraeg ar gael iddyn nhw a bod gwahanol pobl ifanc ar draws y ddinas i gyd yn gallu mynychu'r clybiau a'r prosiectau gwahanol ni'n wneud. Dechreuais i bant gyda gwaith ieuenctid o fewn yr ysgol. Oedd gyda ni gweithwyr ieuenctid oedd ar y safle fel bod ni'n gallu mynd ar trafod gwahanol bethau gyda nhw a cael cyngor o ddiwrth nhw. O'n i teimlo fel bod ysgol naethau galed i fi a oedd gallu siarad gyda gwahanol gweithwyr ieuenctid yn profiad wych i fi. O'n i moyn mynd mewn i'r fath o gyrfa yna, o'n i moyn i pobl ifanc arall cael un profiadau ges i pan o'n i'n person ifanc. Es i mewn i'r gyrfa yna trwy wneud lefel 2 pan o'n i'n person ifanc o fewn gwaith ieuenctid. O'n i wedi wneud lefel A o fewn gwaith ieuenctid a ges i cyfleoedd gwahanol hefyd. A o hwnna es i mewn i wneud gradd o fewn gwaith ieuenctid. A ers ni, dwi wedi bod yn gweithio ar gyfer y cyngor, dwi wedi bod yn gweithio fewn y gwasanaeth ieuenctid, a mae'r gwasanaeth ieuenctid wedi rhoi cyfleoedd gwahanol i fi gallu hyfforddi mewn gwahanol ardaloedd o fewn y swydd. Y cyngor byddwn ni'n rhoi i unrhyw unigolyn sy'n eisiau dod mewn i'r maes gwaith ieuenctid yw i mynd allan a cael profiad o fewn y maes. Mae lot o gwahanol profiadau ar gael ac felly byddwn ni'n dweud wrth nhw i mynd a trio pob rhan o gwaith ieuenctid i weld ble maen nhw'n gweld eu hun yn y dyfodol a mae hwn yn gallu arwain mlaen i nhw cael cymhwyster i gallu cymryd rhan neu bod yn aelod y tîm yn wirfoddol neu i cael swydd o fewn y maes.